Chers économistes, salam alaikum, marhaba bikoum, la 300 économique. J'espère que vous allez bien et Inch'Allah تكونوا بخير. Donc, في هذا l'épisode هذه Inch'Allah غادي نحاول أنني نصحح واحد l'exercice explicatif pour l'état de solde de gestion. Déjà لحد الآن شرحت لكم comment ça marche. راني كنت جوج ديال لي فيديو اللي قبل. Donc là j'ai tout le playlist تلقاو لحد الآن فيها 3 vidéos, une vidéo اللي هي introductive اللي فيها en général le programme اللي غنخدمو عليه tout au long ديال هاد البلايليست. Et par la suite au niveau ديال la vidéo الثانية خدمت معكم en général comment on établit la première partie d'état de solde gestion اللي هي le tableau de formation des résultats. Par la suite la troisième vidéo c'était sur la capacité d'autofinancement اللي هي البارتي الثانية méthode de solde gestion. Donc في هذا l'exercice ان شاء الله نحاول انني نطبق كاع داكشي اللي قلت في لي دو فيديو غنطبقو على هذا l'exercice هذا ça marche. Donc غادي ناخذ واحد لو سي بي سي ديال واحد l'entreprise et par la suite غادي نحسب la capacité d'autofinancement ونحسب حتى l'état de solde gestion en général en ce qui concerne tableau de formation de résultats et la capacité d'autofinancement. دونك بالنسبه للناس اللي ديريكتومون شافوا هاد لا فيديو هادي انا غادي نحاول انني غير نصح نوريكم الحوايج اللي غادي ينفعوكم. دونك جو فوز انفيت ا فوار لي دو فيديو افون باش كوم سا ملي تكون خدامين مثلا تشوفوا هاد ليكزارسيس شي حاجه ما تفهموهاش بيان سور غتكون ديجا انا شرحتها او نيفو ديال الفيديوهات اللي من قبل باش ما يجيكمش هادشي صعيب ان شاء الله. دونك ما غنطولوش بزاف اون باس ديريكتومون à la correction. Donc chers économistes, هنايا على اليمين ديالي غتلقاو بلي كاين لا بريزونطاسيون ديال لا جيستيون لا ابليكاسيون اون جينيرال. دونك هذه هي لابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليها او نيفو ديال هذا ليكزارسيس هذا. غنحاول انني نخليها لكم في البلا ديسكريبسيون باش كوم سا ان شاء الله تتبعوا معايا ماش بالنسبه للناس اللي بغاو يتبعوا دو 1 بالنسبه لنا غادي نوريكم حوايج اخرين او نيفو ديال هذا ليكزارسيس. دونك شير ايكونوميست على اليمين ديالي هنايا كاين ليكزارسيس اللي بغينا نخدموا عليه application qu'elle a sous forme de CPC gagné en vue de l'analyse de son activité, ses résultats. Une société industrielle met à votre disposition ses comptes de gestion relatifs aux exercices 2009, 2010 et 2011. Donc on a un division ce qu'on appelle le compte des produits et charges, ça marche. Donc on a établi le CPC avec les résultats dialo, ça marche sur la base de l'application اللي donc c'est normal غادي نحط كل حاجه بلاصتها ونحسب les résultats اللي غادي يكونوا عندي bien sûr. Donc on commence au niveau de la vente en 2009 au niveau de la vente de marchandises en état قالوا لي بلي فيها 12640. alors pour la vente de biens et services produits بالنسبه 146650 ça marche. au niveau de variation de stock قال لي بلي ناقص 12340. et pour reprise d'exploitation on dit 1760. ça va nous donner 748 710 au niveau des produits d'exploitation. ça marche. donc je passe pour les charges d'exploitation. au niveau des charges d'exploitation on dit 10 160 pour l'achat revendu de marchandises. on dit 585 500 000 pour l'achat consommé de matières et fournitures. on dit 11 060 au niveau de l'autre charge externe. les impôts et taxes individuels 4240. alors pour les charges de personnel individuel 13 500. pour autre charge d'exploitation on dit 800. ça marche 800. pour les dotations d'exploitation c'est 13 820. ça marche. ça va nous donner un résultat des charges اللي هي 630,080 et automatiquement résultat d'exploitation كيف ما عارفين هي la différence entre les produits d'exploitation et charges d'exploitation عطاتنا 109 630. et je passe pour les autres les produits financiers. au niveau des produits financiers on dit 1500 pour les produits des titres et participation. on dit 580 pour le gain d'échange. on dit 12400 pour l'intérêt à autres produits. ou on dit 1200 pour reprise
financiers, ça va nous donner un résultat de 15 680 au niveau des produits financiers. Pour les charges financières, on dit 10 960 pour les charges d'intérêt, 10 020 pour les pertes de change ou dotation à 3000 dirhams. Ça va nous donner 23 980. Résultat financier, il y a moins 8300, ça marche. Donc résultat courant, il y a le résultat financier plus le résultat d'exploitation, ça va nous donner 101 330. Pour les produits d'exploitation, 950 pour les produits de cession d'immobilisation et 90 pour les reprises non courantes. Ça va nous donner 240 pour les produits non courants. Donc ce qui concerne la VNA des immobilisations CD, on a 135, ça marche, et dotation non courante 65. Ça va nous donner un total de 200 pour les charges non courantes. Donc résultat non courante, il y a 240 moins 200, il y a 40. Résultat avant impôt, il y a 101 370 000. Résultat l'impôt sur résultat ou 30%, mais le résultat avant impôt, il y a 30 411 pour l'année 2009. Donc résultat net de l'exercice, il y a 70959 ou de la même façon Inch'Allah غادي نحاول نخرج l'exercice ديال 2010 2011 Inch'Allah. بقاو معايا. دونك شي ايكونوميست انا au niveau ديال هاد l'exercice راني خرجت 2010 2011. donc ce qui concerne les exercices juge يعني CPC ديالهم جوج comme ça باش الا احتاجيتوا انكم ترجعوا تشوفوا لي ريزولطا اللي غتخرجوا au niveau ديال الحساب ديالكم نتوما خاص ترجعوا تلقاو الكوريجي هنايا. ça marche. donc là on a les résultats net de l'exercice. pour 2009 عندنا 70956. pour 2011 pour 2010 plutôt 79544. et pour 2011 عندنا 44604. et par la suite automatiquement Inch'Allah من هاد CPC غادي نمشي نخرجوا اول حاجه اللي هي طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. دونك شير ايكونوميست هذا هو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا كيف ما شفتوه في لابيزود نيميرو 2. ça marche. donc ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم كومون اون في الريزولطا ديال 2009 يعني غنحاول نخرج 2009 par la suite à vous de refaire 2010 et 2011 Inch'Allah chez vous. Donc on commence. pour 2009 اول حاجه هي vente de marchandises en l'état غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC ديالي. donc vente de marchandises en l'état عندي فيها 2640 هي 12640. ça marche. pour achat revendu de marchandises غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC. donc voilà achat revendu de marchandises هي 100 160. donc la marge brute sur vente il y a 2480. je dis que l'entreprise elle engage le bénéfice au niveau de son activité commerciale en général ça de 2480 dirhams. je passe pour calculer la production de l'exercice. je n'ai production d'exercice il y a vente de biens et services produites غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC ديالي. donc vente de biens et services voilà ça marche. plus variation de stock غادي نمشي نقلب على variation de stock au niveau ديال CPC ديالي. donc variation de stock عندي هي moins 2340. pour immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même donc غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC. automatiquement ملي كنقلب ما كنلقاهاش donc c'est automatiquement غادي نحط في الطابلو de formation ديالي 0. ça marche. c'est 0 voilà غادي نحاول نحطو هنايا 0. ça marche. Et donc production de l'exercice il y a 734,310. je passe pour avoir le résultat de la consommation de l'exercice. consommation de l'exercice il y a achat consommé de matières et fournitures غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC ديالي. achat consommé de matières et fournitures هي هذه. ça marche. par la suite autre charge externe aussi غادي نمشي نقلب عليها au niveau ديال CPC غادي ندير فيها 11060. donc consommation de l'exercice هي 596 و 560. donc pour calculer la valeur ajoutée كيف ما قلنا هي la marge brute sur vente اللي هي هاد الاولى plus la production de l'exercice moins consommation de l'exercice اللي عطاتنا 140 230 000 dirhams. on peut dire que l'entreprise elle engage la valeur ajoutée au niveau de l'exercice de 140 230. شنو كتعني la valeur ajoutée
هي الهامش تاع الربح ولا القيمة المضافة اللي تديرها l'entreprise au niveau de son environnement économique. Ça marche. Donc je passe pour avoir le résultat de l'excédent ou l'insuffisance brute d'exploitation. Pour cela, غادي نحتاج la valeur ajoutée déjà راه حسبتها هي 140 230. غنحتاج subvention d'exploitation غادي نمشي نجيبها من CPC. Ça marche. Donc au niveau ديال subvention d'exploitation ما عنديش donc غادي نحط فيها 0. Ça marche. Alors l'impôt et taxe غنمشي نقلب على impôt et taxe au niveau ديال CPC ديالي في الشارج. Donc impôt et taxe عندي فيها 4240. et pour les charges de personnel غادي نمشي نجيب les charges de personnel aussi من CPC اللي فيهم 13500. Ça va nous donner un excédent brut d'exploitation de 122 480 dirhams. Ça veut dire que l'entreprise il a une résultat bénéficiaire au niveau de son activité. Ça marche. Donc il a partagé tous les ce qu'on appelle les commentaires concernant les résultats. Là, في PDF اللي غنخلي لكم toujours في la description. Donc je passe pour avoir résultat d'exploitation. كيف ما قلت لكم les résultats d'exploitation هي نفسها اللي خصها تخرج لنا هنايا. يعني الريزولتا اللي كاينه في CPC هي نفسها اللي خصها تخرج au niveau ديال tableau de formation de résultats. Donc اول حاجه غنمشي نقلب على autre produit d'exploitation. Ça marche. من CPC. Donc autre produit d'exploitation ما عنديش automatiquement غادي تكون فيها 0. Ça marche. غنقلب على autre charge d'exploitation. Ça marche. غنرجع ل CPC نشوف autre charge d'exploitation عندي فيها 800. Ça marche. غادي نمشي نقلب على reprise d'exploitation et transfert de charge. يعني غادي نمشي نقلب في CPC donc هي 1760. وغادي نمشي نقلب على dotation d'exploitation au niveau ديال CPC ديالي. dotation d'exploitation عندي فيها 13820. Ça va nous donner un résultat d'exploitation de 109 630 dirhams. هنايا دابا خرجت لا بارتي الاولى من ليطا دو سول جيستيون ولا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا اللي كتهمني بزاف. دونك اللي فيها لي ريزولتا اللي غادي نكولوريزي هنايا هادو هما اللي كيهموني او نيفو ديال هاد ليطا دو سول جيستيون ولا سكون ابل طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. يعني لا مارج بروت لا فالور اجوتي و ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. Ça marche ولا l'insuffisance brute d'exploitation. اللي بخير اليوم غادي نحاول انني ندير تحليل المادي ديال الشركه en ce qui concerne les produits et les charges ديالها. Ça marche. Donc غادي نكمل انايا le reste c'est des données غادي نهزهم غير من CPC. Ça marche. Donc je vais chercher les produits financiers. Donc je vais aller chez le CPC. Donc CPC les produits financiers total ديالو عطانا هو 15680. Ça marche. Pour charges financières غادي نمشي نجيبهم حتى هما من CPC. Donc les charges financières total ديال les charges financières هو 23980. Ça marche. Donc résultat financier ناقص 8300. Donc غادي نشد الريزولتا ديكسبلوطاسيون غادي نجيبها نحطها هنايا. Donc résultat d'exploitation automatiquement voilà هي 109 630. ونحط هنايا الريزولتا non financier. Ça marche, ça va nous donner 101 330. Produits non courants, ça marche pour les produits non courants. On va نجيبهم من CPC. غنرجع غادي نقلب على produits non courants. Donc produits non courants total ديالهم 240 dirhams. Et les charges non courantes aussi من CPC. Donc charges non courantes un total de 200 dirhams. Ça marche. Donc résultat non courant il y a 40. Donc résultat courant مع résultat non courant ou l'impôt sur les résultats غادي نمشي نجيبو حتى هو من CPC ديالي. Ça marche. Voilà. Donc عندي une résultat de net de l'exercice de 70 959. باش نتيقن بلي انا عندي صحيح كنرجع CPC والميم résultat غادي نلقاه au niveau ديال CPC. Voilà. Ça marche. Donc à vous de compléter les 2 années qui suivent. يعني غادي توقفوا الفيديو هنايا وغتمشيو تطبقوا لا ميم ديمارش وتخرجوا لي 2010 و 2011 ومن بعد ترجعوا ان شاء الله وغتلقاو بلي هنايا خليت لكم لا كوريكسيون. دونك فوالا لي ريزولتا اللي غادي يخرجوا لكم au niveau ديال لا 2010 ولا 2011. دونك pour la valeur ajoutée غتلقاو فيها montant de 2580. La dernière année غتلقاوها négative. Ça marche de 310. Donc ce qui concerne la valeur ajoutée, donc la valeur ajoutée pour 2010 c'est 126 620 et 101 210 pour 2011.
2011. Par la suite, l'excédent brut d'exploitation va dire pour les 2 années qui restent. Donc, un excédent pour les 2 années qui restent 2010-2011. Et aussi, باش نفيريفي لقيت بلي الريزولتا اكسبلوطاسيون اللي عندي هنايا هي الميم اللي كاينه او نيفو ديال السي بي سي ديالي، دونك ريزولتا صحيحه. اي بار لا سويت الريزولتا اوسي نت ليكزيرسيس حتى هي الميم كي خرجت ليا او نيفو ديال السي بي سي ديالي. دونك جو باس ديريكتومون بور لا كاباسيتي دو تو فينانسمون. اول كاباسيتي ولا اول موديل غنخدموا عليه هو الميثود اديتيف. كيف ما قلت لكم بلي الميثود اديتيف كتكون شويه سهله بارابور لا ميثود سوستراكتيف، ولكن غادي نحاول نخدمهم بجوج. دونك غادي نبدا بلا ميثود اديتيف. لا ميثود اديتيف غنخدم 2009 في بار لا سويت جي في ديدوبير لي 2010 2011 باش نتوما تشوفوا التصحيح من بعد ما تكونوا خدامين ان شاء الله. دونك سكي كونسيرن ريزولتا نت ليكزيرسيس غادي نمشي نجيبها من سي بي سي، دونك اوتوماتيكمون ايغالو ريزولتا نت ليكزيرسيس فوالا. Donc, ديال 2009 هي هذه فوالا. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، دونك غادي نمشي نشوف سي بي سي واش كاينه دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. دونك غادي نقلب او نيفو ديال الشارج، ها هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون عندي فيها 13820. دونك جو دونك 13820 فوالا. Par la suite, les dotations financières, غادي نمشي نقلب واش كاين لي دوتاسيون فينانسيير. دونك لي دوتاسيون فينانسيير فوالا 3000. دونك غادي نرجع فوالا دوتاسيون financier 3000. Par la suite, غادي نشوف les dotations non courantes. Ça marche, les dotations non courantes. Donc, on dit la dotation non courante de combien? De 65. Ça marche. Après, غادي نمشي نرجع نشوف les reprises d'exploitation. واش عندي les reprises d'exploitation? Automatiquement, si oui, كاين les reprises d'exploitation. Donc, égale à la reprise d'exploitation اللي هي 1760. Par la suite, كنمشي نشوف le reprise financier. واش عندي reprise financier. Donc voilà, reprise financière 1200 dirhams. Donc غادي نرجع ندير égal 1200 dirhams. Voilà, ouais. Et par la suite, reprise non courante. غادي نرجع نشوف واش كاين عندي une reprise non courante. Alors, reprise non courante, voilà كاينه. Donc غادي نرجع لاكاف وغادي ندير بلي il existe une reprise non courante de 90 dirhams. Donc, produit de session d'immobilisation, on va نقلب على produit de session PC اللي غادي نلقاه في الشارج في produit plutôt non courant. Donc, il y a هنايا produit de session d'immobilisation à 150, ça marche. Et la VNA, le valeur nette d'amortissement, غنرجع نقلب واش عندي une VNA, bien sûr ها هي de 135, voilà. Donc غادي نمشي نحسب la capacité d'autofinancement. شنو هي la capacité d'autofinancement؟ كيف ما قلنا هي le résultat net de l'exercice plus les dotations, moins les reprises, plus la valeur nette d'amortissement, moins le produit de cession. Donc, هي هذه plus هاد les trois هادو. Ça marche. ناقص هاد les trois الآخرين. Ça marche. Moins le produit de cession d'immobilisation, plus la valeur nette de l'exercice ou la valeur nette d'amortissement. Ça va nous donner 84 779. Donc, en ce qui concerne les dividendes, on va l'exercice ديالي وقال لي بلي les dividendes ديالي au niveau de la question 4, ça marche. قال لي déterminer l'autofinancement de l'entreprise, sachant que le taux de distribution des bénéfices est de 40% pour 2009, 50% pour 2010 et 55% pour 2011. Ça marche. Donc, غادي نمشي ناخذ هنايا. دونك شنو قال لي ايغالا 40% multiplié par le résultat net de l'exercice. Ça marche. غتعطينا 28383. Je vais l'arrondir هنايا. Donc l'autofinancement ou la capacité d'autofinancement moins dividende, ça va nous donner 56 395 dirhams au niveau de l'autofinancement pour 2009. La même chose pour 2010 et pour 2011. Donc, chers économistes, voilà le résultat pour 2010-2011. Donc, une capacité d'autofinancement de 77 610 pour 2010, avec un autofinancement de 37 839 dirhams. Pour 2011, 60 714 au niveau de la capacité d'autofinancement, avec un autofinancement de 34 532 dirhams. Automatiquement, je passe pour résoudre une méthode soustractive. Ça marche. En ce qui concerne la méthode soustractive, donc غادي نخدم على 2009 وغنخلي لكم bien sûr 2010 2011, mais bien sûr غنحط لكم الكوريجي هنايا.
Donc en ce qui concerne l'excédent brut d'exploitation, je vais un tableau de formation de résultats. Donc l'excédent brut pour l'année 2009. Ce qui concerne transfert de charge, كيف ما قلنا transfert de charge هو هذا الكونت اللي كاين au niveau d'exploitation كاين مع reprise d'exploitation. automatiquement ما قال لي حتى شي معلومه au niveau ديال السي بي سي ça marche يعني reprise d'exploitation ما عطيتها شي معلومه automatiquement je vais mettre 0 علاش حيت ديك 1760 ديجا انايا استعملتها فين هنايا هي au niveau ديال reprise d'exploitation. Je passe. Pour les autres produits d'exploitation, automatiquement marqué moins le déjà au niveau du CPC, donc c'est 0, ça marche. Autre charge d'exploitation, autre charge d'exploitation, donc lorsqu'on parle d'autre charge d'exploitation, on a fait 800 dirham, ça marche. Donc déjà 800, voilà, ça marche. Par la suite, dotation d'exploitation relative à l'actif circulant, donné au niveau de l'exercice, donc c'est aussi 0. Donc les produits financiers, le montant le produit financier. Les produits financiers d'un montant de 15 680. 15 680. Voilà, on a le montant du produit financier, c'est le montant déjà au niveau de la méthode additive, ce qu'on appelle les reprises financières, les 2200. Donc 1200, ça va nous donner 14 480. Ça marche. Ce qui concerne les charges financières, donc j'ai le montant des charges financières de CPC d'Yali, donc de 23 980. 23 980. On a aussi le montant des charges financières au niveau de l'exercice d'Yali, les dotations financières, 3000 dirhams. Donc, ce qui concerne les produits non courants, le produit non courant, le montant d'Yalhom. Donc, le produit non courant, il y a 240. Donc égal à 240. انا عارف بلي خدمت جوج ديال لي مونطون ماشي مونطون وحده. اول مونطون هي ريبريز نون كورونت ça marche وثاني مونطون هي البي سي اي ولا البرودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون. دونك ملي غادي نحسب غادي نلقى 0 pour les produits non courants. Automatiquement حتى les charges non courantes غادي نمشي نقلب نجيب التوتال ديالهم اللي هو 200 درهم وغنجي نحطو بلاصتنا هنايا ça marche. غادي نقص منها اش المونطون اللي خدمت به اللي هو ديال لي دوتاسيون نون كورونت لو فوالا اللي هو 65 ونزيد نقص الفي ان ا اللي هي 135. دونك اوتوماتيكمون اوسي غاتيني 0 اي لامبو سور ريزولتا غادي نمشي نجيبو من سي بي سي ديالي فوالا لامبو سور ريزولتا اللي هي 30411 ça marche. Et je vais calculer la capacité de financement. La capacité هي les BE l'excédent brut d'exploitation plus les transferts de charges les فيهم 0 ça marche. Plus produit d'exploitation, la autre produit d'exploitation les fait aussi 0, moins l'autre charge d'exploitation les fait à 800, plus moins dotation relative à l'actif circulant, plus produit financier, moins charge financier, plus produit non courant, moins charge non courant, moins impôt sur résultat, ça va nous donner 84 779. Les dividendes une méthode additive, ça marche, de 28 383. Donc l'autofinancement de la méthode soustractive c'est 56 395. C'est le même montant lundi au niveau de la méthode additive. Alors on va vous montrer, ça marche. Voilà, c'est le même montant. Et voilà, d'accord. Donc on peut dire le résultat est صحيح pour les deux méthodes, la soustractive voilà l'additive. Et donc غادي نمشي نصحح لكم حتى 2010 et 2011 وغادي نخلي لكم الكوريكسيون هنا au niveau de la vidéo. Donc chers économistes, voilà le corrigé ديال les autres années اللي بقاو 2010 2011. donc كيف ما كتلاحظوا غتخرج لكم هي même chose au niveau de l'additive, c'est le même résultat, ça marche. Donc 38 189 au niveau de l'additif, aussi au niveau de soustractive, 34 532 pour l'additif et pour soustractive. Et comme ça on connaît l'exercice qui porte sur l'état de solde de gestion. Donc chers économistes, je vous remercie pour votre attention. J'espère bien انكم تكونوا وصلتوا لهاد البلاصه هذه اللي غادي ان شاء الله تكونوا
لاحظتوا معايا بانه هذاك ليكزارسيس يعني ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه، دونك بغا واحد شويه ديال التركيز منا، ونحاولوا اننا نقراو مزيان ليكزارسيس ونقلبوا على لي دوني او نيفو ديال لا سي بي سي ولا طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. دونك جيسبر بيان انني نكون وضحت لكم الامور وتكونوا عارفين كيفاش تخدموا، وانكم لي 2010 و 2011 صوبتوا بوحدكم بلا ما ترجعوا للريزولتا افون. Ce que je veux dire que au niveau ديال لي كومونتير بغيتكم تعطيوني الحوايج اللي ما فهمتوهمش، او ان ميم طون تعطيوني سي بوسيبل لي زيكزارسيس اللي نقدروا نخدموا بهم او نيفو ديال هاد لا ميثود هادي، يعني هادشي اكزارسيس اللي عندكم نقدروا نخدموا به. تقدروا تصيفطوا لي اما في جيميل، ولا تقدروا تصيفطوا لي في لو جروب واتساب اللي خليت لكم لو لين ديالو او نيفو ديال الديسكريبسيون. دونك شي ايكونوميست من هنا حتى لا فيديو الجاي كنقول لكم السلام عليكم.